Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Necesito más de lo que me das. Ya no tengo miedo y dejo todo atrás. Quiero soñar, ritmo sensual. Segundo más de vida puede ser tan real. I wanna make you feel me, make you dance, make you feel me, make you dance, make you feel me, make you dance. Merhabalar. Hani cennet Antalya diyorlar ya. Cennet içerisinde bir cennet daha var. O da botanik olsa gerek. Doğasıyla, tabiatıyla, yeşilliğiyle ve altımızdan akan sularla. Gelin hep beraber gezelim. Es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Necesito más de lo que me das. Ya no tengo miedo y dejo todo atrás. Quiero soñar. Merhaba sevgili izleyiciler. Antalya'da, Ulupınar'da çok güzel bir mekan var. Hani cennet diyorlar ya, cennet gibi bir mekan. Cennet içerisinde bir cennet botanik var. Ve işletme sahibi Barış Taş'la beraberiz. Barış Bey nasılsınız? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. 98'de botaniği açtık. İlk olarak alabalık çiftliği vardı. Müşterilerin tavsiyesi üzerine, eşin dostun tavsiyesi üzerine, yönlendirmesi üzerine çeşitleri çoğaltaraktan, işte servis kalitemizi arttıraraktan bugünlere geldik. Botanikte en başta kendi ürettiğimiz alabalığımız var. Hem porsiyonluk olaraktan hem de kiloluk olaraktan yeme şansı var misafirlerin. Balık çeşitleri, et çeşitleri. Özelliğimiz burada Ulupınar'ın yıllardır olan kavurması. Botanikte daha bir farklı kavurma. Kaburga dolması, kuzu çevirme. Hemen restoranımızdan 150 metre aşağıda olan bölüm piknik yeri diye tabir ediyoruz. Yüzme havuzu da var orada. Yüzme havuzu da var. Yüzme havuzunun özelliği doğal kaynak suyu, içme suyu olması. Biz belli bir olta ücreti alıyoruz. Herkes yakalayabildiği kadar balık yakalıyor. Botaniğe gelip görmeyenler varsa veya Antalya'ya gelip de botaniği görmeden gidenler olursa demesinler ki ben Antalya'ya tatile geldim, gittim. Kesinlikle demesinler. Muhakkak buraya bir gelsinler. Bu atmosferi, bu temiz havayı bir ciğerlerine doldursunlar. Sevgili izleyiciler, Antalya'ya gelip de Ulupınar'da botaniğe uğramadan gittiyseniz Antalya'yı gezdim, gördüm demeyin. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Necesito más de lo que me das. Ya no tengo miedo y dejo todo atrás. Quiero soñar, ritmo sensual. Segundo más de vida puede ser tan real. I wanna make you feel me, make you dance, make you feel me, make you dance, make you feel me, make you dance, make you feel me, make you dance. Ulupınar'ı nasıl buldunuz? Ulupınar çok güzel. Gerçekten çok iyi bir ortam. It's so beautiful place. Ulupınar çok güzel. Ulupınar çok güzel. Botaniği nasıl buldunuz? Güzel, her şey güzel. Devamlı zaten geliyoruz buraya. Özellikle botanik dediğimiz burası. Yani ben başka burada çok bir restoran var ama burası özel bir yer bizim için. Конечно. Неожиданное впечатление. Первый раз такое вижу, очень нравится. Yemekler çok güzeldi. Her şeyin tadı çok süper. Çok memnun kaldık. Böyle bir yer asla bulamayız. Herkese Antalya'ya geldiğinde buraya gelmesini tavsiye ediyorum. Evet, ben kavurma yedim. Saç kavurma. Arkadaşlarım tavsiye etti ve çok beğendim. Hani böyle bir yer bizim için çok güzel, evet.